Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا. Orèng-orèng sè dâteng salastarèna para sahabat, baik sahabat Muhajirin otabâ sahabat-sahabat Ansor, jârèya pas mator adhâbu dâ' ka orèng-orèng sè la matè dâpa' omor, mator dâ' ka ajunan Allah. والذين جاءوا من بعدهم يقولون, mereka adhâbu, "ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان." Ya Allah, dhu Pangèran abdhina, sapora'aghi dhusa abdhina, bân sapora'aghi dhusa-dhusa orèng sè ampon dâpa' omor, sè lambâ' pon dâpa' omor, bân orèng sè iman. La, nèka pas dhâddhi dalil orèng-orèng mon terro èalemma bi' Ghustè Allah, akadhi Allah angalem dâ' ka sè bâdâ neng è yâ ka'dinto, kodhu ta' nèng loppa adu'aaghi rèng Islam sè ampon dâpa' omor bâdâ neng è yâ. Yâ, jhâ' wat-maghâwat dhâddhi manossa. Lebbi ka ghulâ bân panjhennengngan. Jhâ' wat-maghâwat. Arapa la ta' kèra bâdâ orèng makala ka sè attas. Alèmma mungkin lebbi alèm orèng mangkèn, tapè mon mas'ala kabhâghusân bellum tanto. Arapa sabâb? Karna ghulâ bân panjhennengngan mon alako bhâghus samangkèn, tarètan, nèka otomatis dâpa' ghânjhârânna dâ' ka bângatowa. Alhamdulillah. Mon ngèco', bentos ghâllu ca'na bângatowa, engko' ta' ro-noro. Kecuali ngèco' ka'dinto kèng bângatowana ta' ngajhâri sama sakalè, sè ngèco' nèka dhusa. Kecuali rèng towana ta' mamondhuk sakalè dâ' ka ana'na, pan orèng ka'dinto alako dhusa, dâ' budi sè ètuntut rèng towa. Makè dâlem hadis, para tarètan, bâdâ orèng maso' ka sowarghâ. Wuh, cè' nyamanna maso' ka sowarghâ, yâ, engko' bân binè maso' sowarghâ. Ana' kowat-kowat. Bentos malaèkat jhâ' sambi ka sowarghâ. Apa lok-olokan bân neng naraka. Abâdhân kaulâ maso' naraka ghârâ-ghârâ rèng towa. Kaulâ lambâ' tanggung jawab ka rèng towa, ta' toman èajhâri aghâma, ta' toman èajhâri masemma' dâ' Ghustè Allah. Akhèrra kaulâ bu-nyabu. Akhèrra kaulâ ngèco', adâ' karè-karè binè' sè èghârâp malolo, adâ' karèna artana orèng sè ètolongaghi. Akhèrra maso' ka naraka. Khudz haqqi minhu, kala' hakka abdhina. Hakka abdhina kodhu èdidik kalabân bhâghus, nèka ta' èdidik. Dhâddhi, mon urusan jhubâ', nèka ta' otomatis ghi' dong. Mon la marè bâlâi pagghun alako jhubâ', iyâ, tadâ' urusan. Adâ' urusan. Maka, torè adu'a dâ' ka ajunan Allah, mandhâr kaulâ bân panjhennengngan tamaso' orèng-orèng ahli sowarghâ bâgi. Amin, ya rabbal. Mon terro èalem, Bapak, kaulâ bân panjhennengngan sareng ajunan Allah, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Nyo'on dâ' Ghustè Allah sè ampon dâpa' omor, mandhâr èsapora'a dhusa. Tamaso' kaulâ bân panjhennengngan samangkèn along-polong, maca burda, maca tahlil, maca Yasin, bân laèn samacemma. Nyo'on dâ' Ghustè Allah, mandhâr orèng sè sèdhâ bâdâna è ka'dinto kabbhi, ka'dinto dhusana èsapora. Amin. Allahumma amin. Orèng entar ka kobhurân ka'dinto dhâbuna olama bâdâ macem empa'. Sè partama, entar ka kobhurân ka'dinto sonnat, mustahab, èanjurraghi. Alasanna sèttong, polana lil itti'az, kaangghuy nga'-makènga' abâ', jhâ' abâ' padâ matèya kèya. La ta' èabâs nèka kobhurrâ rèng Islam, nèka kobhurrâ rèng kafir, ta' èabâs. Mon sampèyan entar ka kobhurrâ rèng kafir, pas mèkkèr, "Ya Allah, abâ' bâdâ èkobhurraghina kèya padâ bân arè. Mon pas ta' salamet, apa dâ' remma, dâ' remma engko' dâ' budi sè madhep dâ' Ghustè Allah," nèka èkoca' lil itti'az, kaangghuy rep-arebbhân ngaollè mau'izah nga'-makènga' dâ' ka abâ', saèngghâ abâ' ka'dinto para tarètan enga' bân yap-masiyap dâ' ka urusan akhèr. Samangkèn, entar ka budi. bânnè kèng karo kèng entar ka kobhurrâ rèng kafir, pabhuju'. Entar ka makamma Syaikhona Kholil, apa sè kamaksod? Entar a-selfie. Afoto, guys, bâdâ neng makam Syaikhona Kholil. Yang tidak suka lewat, guys. Guys, abâ' ka Facebook bibir, pabilu berarti. Lho, ini kalau sesuai. Lo' sesuai kalabân apa yang dikatakan barusan. Ziarah sè pertama lil itti'az. Maka dhâbuna ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zurul maqabira fa innaha tudzakkirul akhirah." Entara bâ'na dâ' ka tempat-tempat kobhurân, karna tempat kobhurân makènga' ka akhèrat, makènga' ka sè matèya. Mon bâdâ orèng entar ka kobhurân ta' maènga' dâ' sè matèya, maka ta' ollè ghânjhârân sè ghi' bhuru. Mon bab ka'dinto ca'na ghi' bhuru la ta' èabâs, kobhurrâ rèng Islam napa rèng jhubâ', rèng kafir, la ta' èabâs. Napa ziarah nèka, tarètan? Ziarah nèka entar-entar. Mon ka rèng Islam, carana aziarah, tatakramana èsonnataghi entar pas molod salam. "Assalamualaikum ahlad diyar." "Assalamualaikum, mandhâr salamet bâ'na kabbhi penduduk sè bâdâ neng è dinna'. Antum salafun lana, bâ'na matè kaadâ'. Wa nahnu bikum lahiqun, engko' bhâkal matèya kèya. Nas'alullaha li wa lakumul afiyah. Engko' nyo'on dâ' ka Allah, mandhâr engko' bân bâ'na padâ mat-salamet." La ta' Madhurâ bhâi, mon ta' tao sè Arab. Ghi. Mungkin ta' Madhurâ, ngaghi bhuru. Mandhâr mat-salamet. Amin, Allahumma. Nèka koca' ziarah. Lho, mon maca Yasin duwâ'. Aduwâ, nambâi. Maca ghânjhârân, ghânjhârân èsadhâkaaghi dâ' ka orèng sè dâpa'. Maca Yasin, orèng Wahabi tandhâ, iyâ, jhâ'. Coba noro' orèng sèdheng. Apa napa dalilla? Jhâ' dhâbuna Imam Nawawi, jhâ' entar ka dalil lu jhâu. Sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parappa'na alomampa, Bu. Alomampa pas akhèr Rasulullah adhâbu, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam marra bi qabraini." Atemmo kalabân duwâ' kobhurân, faqala Rasulullah adhâbu, "Innahuma la yu'adzdzabani wa ma yu'adzdzabani bi kabirin wa huwa kabir." Duwâ' orèng sè matè è dâlem kobhurân jâ satèya parappa'na èsèksa sareng ajunan Allah. Èsèksa bânnè kèng alako dhusa rajâ, iyâ rajâ dhusana kènto cè' rajâ. Sè nomer sèttong, dhâbuna Rasulullah, "La yastabri'u 'indal bauli." Mon akemmè kèng cokop ètè'-sèltè'. Iyâ, mon tè'-sèltè' ta' kèra rèng binè', makon kè' lakè'. Padâ bân supir trek, kok. Orèng supir trek kereta. Jhâ' wat bâkal bân supir trek ambu. Wah, toron trek kebun ban buri, napa tao ban tuh ngopos. Jhâ' panas, tetep bân panas, iyâ ngopos. Sèltè', sèltè', pas mangkat ajâ, la ta' tao, jhâ' bâdâ najis, bân laèn semacam. È dâlem riwayat laèn, bânnè la yastabri'u, tapè la yastatir. Dâ' remma. Iyâ kèng la akemmè, la ta' bâs-abâsan, bâdâ orèng, bâdâ apa, ta' totop aurat, toro' pa' pamajjhuk, èsemprotan. Iyâ bâdâ, bâdâ lakè' binè', adu, saporana, saporana. Saporana, kadhâng anu rowa, lè. Mon bâdâ pèngghir embong kan ampo bâdâ songay. Adu, bâdâ ma' kaè kèna pas abâlik, tarètan. Sèttong andi'na kèng èpelkot, adu, ka budi, ya Allah. Kaè, ya Allah, terima lamon. Wah, la, kocak bâdâ ma' kaè kèng lamon. Abang tenongguwan ka'dinto nèka dhâbuna Rasulullah, adi' èadhâb orèng ka'dinto, ya. Èadhâb, dâ' remma. Mangkana mon adu pondhuk, makè kocak mandi sakèddhing, yo ghi' ngangghuy sutro, ngangghuy satir, jhâ' arapa asarongan, malè aurat, ta' èkatèla. Mon parappa'na nyemprota, nèngkong ètotop, tako' èkatèla orèng. Iyâ ta' ollè nyornè', mon penasaran, paè nyornè', bisa nyornè' sakalè. Iyâ, mè' pacarè napa tar nyornè' ngajhâri, iyâ kenapa sè kenapa polè. Ta' la ngarè', dâ' iyâ mamarè. Sè nomer duwâ', orèng ka'dinto yamsi, orèng ka'dinto ajhâlân bin namimah kalabân dungat. Apa sè koca' dungat jârèya? Bhender bâdâ orèng ghellâ' acarèta A acarèta B. Èbâ'-jubâ'aghi bi' A sè B. Kèng bâdâ C la dâteng ka B. Apa kè? Kakè ghellâ' koca' èca'-koca' bi' A. Bhender jâ lo' adâ' lèdhika sakalè. Kèng gara-gara èbâdâ panas ka kopèng. Mèndhâr ka kabbhi, kopèng kabbhi. Pan patèla ka A, pegghel. Sèrè sè adâ' tadâ', rè tokang madâpa' kasihan. Ta' lècèk, rè tokang madâpa'. Nèka koca' nammam. La yadkhulul jannata nammamun. Ta' kèra bâdâ tokang tu-ngattu jârèya maso' sowarghâ mon ta' dhâghâr marè urusanna neng è naraka. Naudzubillah. Bi-binè' nèka sabhânnya', oke, lakè', iyâ bâdâ. Tadâ' sè bâdâ ghi. Tu-ngattu ghi bâdâ. Maka kemudian bi' Rasulullah ngalaghi pappana korma. Pappana korma ghi. Ghi anona korma sè odi' kassa'. Marè ka'dinto pas ètancep neng è attas duwâ'. Dhâbuna Rasulullah, "Innahuma la yukhaffafani." Orèng sè èadhâb duwâ' neng kobhur jâ èpadhâmmang bi' Allah adhâbbhâ, kor-korma jârèya, pappana korma jâ ghi' becca. Arapa mon pappana korma ghi' becca? Ulama adhâbu, polana sakabbhiyânna makhluk ka'dinto yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sakabbhiyânna sè odi' neng è dhunnya ka'dinto atasbih dâ' ka ajunan Allah. Subhanaka ya Rabb, Maha Soccè ajunan ya Allah. Dâri sakabbhiyânna kajhubâ'ân, dâri sakabbhiyânna sè korangan. Allah palèng senneng mon èalem. Allah la kala makot, alem Allah. Arapa jâ la kala makot è alem? Rabbul Alamin. Sè andi', sè ngatur dâ' ka alam ka'dinto. Oh, maca tasbih. Pan maca tasbih para tarètan, ghânjhârân tasbih nèka èlèmpotè rahmat, rahmat tadâpa' dâ' ka orèng sè bâdâ è dâlem alam. Lha, pan bâdâ rebbhâ ta' nèng kor-sokor kaulâ bân sampèyan matè rebbhâ mon pas bâdâ neng è attassa kobhur. Mon è pèngghirra ta' masalah. Mon pas arapa sebbhâb? Kènèsèna sè bâdâ neng kobhur jâ ètasbih bi' rebbhâ. Kebâlâ neng kètab nèka jelas. Ta' ollè nyambut rebbhâ pas neng è attassa kobhurân sè ghi' odi'. Arapa sebbhâb? Tasbihna polana ghi' amanfaat dâ' ka orèng sè bâdâ è dâlem alam. Mon sè maca tasbih jariyah kèng karo rebbhâ nèka la amanfaatè, apalagi pas bâdâ orèng lajârân toju' neng è tèng kobhurân pas maca Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Orèng maca Al-Qur'an jhâ' kèng sè Qur'an, sè huruf ya. Ka'dinto ghânjhârânna 10. Sèttong ghânjhârân 10. Orèng maca Qur'an, malaèkat langsung ngalèmpot è dhâddhi attas dhâddhi maghsyiyan birrahmah. Orèng ka'dinto èkalompatè kalabân èkalèmpotè, èkalèng-lèngè kalabân rahmat dhâri ajunan Allah. Maka orèng mon maca Yasin neng è kobhurân ta' osa. Bengko Yasin èosossaghi dâ' ka sè bâdâ neng kobhurân, ta' osa, nèka dâpa' langsung, otomatis. Rahmat panèka dâpa', nèka dâpa' Imam Nawawi, bânnè dâpa' ghulâ, ghulâ sèra, ternyata. Ghulâ sèra. Imam Nawawi sè adhâbu, arapa mè' dâpa'? Kèya dhâri lagi ghuru sè sebbhut. Iyâ, kèng mon èkhusussaghi, jhân mantep top markotok. Bâgi dâ' kemba, bâgi dâ' kembu, bâgi dâ' anu, bân lain semacam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ghi, ka'dinto para tarètan sè samè molja, pentingnga kaulâ bân panjhennengngan entar aziarah dâ' ka kobhurân. Sè nomer duwâ', orèng aziarah dâ' ka kobhurân hokomma sonnat. Èngghi ka'dinto kaangghuy niyat ziarah pertama, sè nomer duwâ' kaangghuy niyat ibtiad. Napa kobhurna? Kobhurna sakabbhiyânna orèng Islam. Rèng Islam para tarètan, mon èentarè bi' orèng sè kennal nèka senneng luar biasa. Mon èentarè rèng ta' kennal ka'dinto èrep-arep du'ana. Nabi Muhammad teppa' neng malem nisfu Sya'ban, tengnga malem mo èlang, Sayyidina Aisyah cemburu. Loh, cè' tang bâgiyân è malem satèya mè' pas ontun Nabi Muhammad. Enga' kèng entar ka rajâ sè laèn. Mongkat, èsarè. Ternyata parappa'na bâdâ neng è makbarah, tempat kobhurân, nyamana makbarah, nah, kobhurân Baqi neng è Madinah. Parappa'na du'a, "Allahumma ighfir li ahlil Baqi'il Gharqad." Ya Allah, sapora'aghi orèng sè matè neng è Baqi ka'dinto. Nèka napa? Aziarah. Arapa? Sayyidina Aisyah lagi, wah, ternyata Rasulullah engko' pèkkèran urusan dhunnya, Rasulullah urusan akhèrat dâ' ka ommatta. Molè Rasulullah kubbhâr, pandâpa' Rasulullah, pas Sayyidina Aisyah pernah ngangsor. Mè' ngangsor kakè Aisyah. Rasulullah, nyo'on sapora dân kaulâ. Dân kaulâ sampèyan ghellâ' manjhâ patadâ', dân kaulâ sampèyan curiga, curiga, curiga. Ternyata sampèyan ghi' entar ka Baqi, dhâddhi kaulâ palèman berkah. Dhâbuna Sayyidina Aisyah, kakè tao satèya rè malem apa, Aisyah? Bhunten Rasulullah, malem nisfu Sya'ban. Engko' entar dâ' ka pakobhurân adu'aaghi orèng-orèng sè bâdâ neng è kobhurân. Alhamdulillah. Bâdâ entar ka Imam Ibnu Hajar, Ibnu Hajar, dhân ghulâ nèka sèttong sa'at entar ka kobhurrâ orèng-orèng sè orèng Islam, makbar. Mon èkoca' makbar ka'dinto, orèng bânnya' kobhurrâ. Bânnya' kobhurrâ. Ghulâ ro kabhuru Imam Ibnu Hajar. Dâ' remma ghulâ pas ngoca' dâ' nèka. Ibnu Hajar, "Ya Allah, ghulâ maca Fatihah, ghânjhârân èsedekkaaghi dâ' kabbhi orèng sè bâdâ kobhurrân." Al-Fatihah, Nabi ajhâlân. Al-Fatihah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Apa mungkin mon lèma' nèka kobhurrân maca Fatihah, ta' kajhâlân ghânjhârân bâdâ è mata subhanallah. Hidup ini bânnè. Ya, na'-kana' hidup ini malolo, lagi mana matè, matè ini, gitu. Apa coba teh? Kèng ghulâ penasaran, Imam Ibnu Hajar. Ghâllu, ghâllu nèka. Ghânjhârânna nèka, napa sèttong èkampolè, napa per orèng mèlo sèttong Fatihah? Jhâ' sakèng ghulâ bân sampèyan, napa kocor sèttong èentarè bi' binè sè èkampolè? Dhâddhi orèng abu-karobu ngala' Fatihah dhâggi' èntar. Napa per orèng mèlo sèttong ghânjhârânna Fatihah? Nah, apa dhâbuna Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, mazhab Syafi'i, dalam kitab Fatawa Ibnu Hajar Al-Haytami Al-Fiqhiyah, beliau adhâbu, sè patot dâ' ka ajunan Allah, sakabbhiyânna orèng, karena Allah Maha Wellas, berarti. Sakabbhiyânna orèng sè bâdâ neng kobhurân mèlo ghânjhârânna sèttong Fatihah. Oh, mangkat ka kobhurân. Mangkana ngarè', alhamdulillah, Fatihah nyambi ngarè', ollè ghânjhârân. Fatihah dâ' ka orèng sè dâpa' omor, marè saka'dinto ghi' ollè pakanna sapè, yo nyaman. Kor jhâ' neng attassa kobhurân, patadâ' sakalè nyandhil. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ummati ummatun marhumah. Tang ommat ya ommat sè èkabellasi sareng ajunan Allah. Dhâbuna Rasulullah dalam kitab Mishkah. Dhâbuna Rasulullah, "Ummati ummatun marhumah yadkhuluna ila kuburihim bi dzunubihim kal jibal." Maso' ka dâlem kobhurân nyambi dhusa cè' bânnya'na, sè arasanan lambâ'. Sè tep-ngèntep lambâ', sè ngèdingngaghi carèta ma'siyat lambâ', sè su'udzon lambâ', sè iri atè lambâ', panyakèt kabbhi tarètan ta' bu-ambu neng Messer. Pandhâpa' ka kobhurân, ya Allah, takerjhâ. Bi dzunubuhum kal jibal, nyambi dhusa padâ bân ghunong, jhurâjâ luar biasa. Wa yakhrujuna min kuburihim la dzunuba lahum. Èpan kalowar dâri kobhurân mè' tadâ' dhusana. Napa dhâbuna Rasulullah? Tumahhasu dzunubuhum. Ternyata dhusana bi' Allah èsarèng-èsarèng sampè' tadâ'. Bistighfaril mu'minina lahum. Sabâb ènyo'onnaghi sapora bi' orèng-orèng. Astaghfirullahal azim. Pamara hujjah. Li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Èbitong kabbhi kor kèng ghi' bâdâ Islam. Alhamdulillah. Mandhâr ta' tè-matèya, kecuali cekka' Islam bân, mon ta' cekka' Islam bân iman, saporana adâ' kartuna nèka tadâ'. Adâ' kuncina tadâ'. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Kuncina sowarghâ ka'dinto la ilaha illallah. Mon la matè tarètan dâlem kabâdâ'ân kafir, matè orèng laèn, jangan orèng laèn, ana' ta' ollè adu'a. Naudzubillah, naudzubillah. Bâdâ orèng andi' rèng towana matè kafir. Pas adu'a, "Ya Allah, sapora'aghi rèng towa abdhina sè matè kafir." Sè adu'a nèka langsung ollè dhusa. Haram. "Wa la tusalli alaihim abada," dhâbuna Allah. Jhâ' adu'aaghi ka orèng sè matè kafir salamana. Pegghel. Kèng karo ghulâ bân panjhennengngan bhuju'. Lo' mandhi, mon bâtessa ka'dinto urusan pas kafir. Jhâ' kèng ghulâ bân panjhennengngan. Jhâ' kèng karo bhuju' bisa nolong, lo' bisa.